nyôs élat ôbangam. Me ne ôbun éyi, é moan éyi bunu moan nkôdjiè ye sono nkô dzèñ. Euh moan ngoan éba ye mvoa alu mvoa alu Berekup euh ndè fa ndè Sandone. Euh bi ve so avana naa madame Ngu a ve dzô bi ze ye naa afan dèñ, afan vôm a bele a ba'ale bilé ya be bidzi. Ô mane biè bi ne bo bekang é mam be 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 yi é mam alé n'éyong bôr a bo mbemba ba dzam anana, dzam da da tiè mam ya dzaa ye é mam me ne naa ma bere mam ôyôp bia so ne bi dzing asu asi. Wô naa nsama té té ô ne naa bi bele va madame mba é moan Léon mba minkôm mba minkôm mi dang mengiri a ne va. Wô naa Christiane Bituga bôr besese ba yem ye naa a titiè mam ya mam ya sikôlô naa a yene mam me sikôlô me wulu mbeng ña afe a ne va. Édi bi ve so bi ve ze ye naa afan été. Me mbe naa afan é bele édedaa abuiñ meyili amu naa afan da tsini naa mbimbia be-mam éyong bôr édedaa abé ba ka ña afan été. Éde fe wa yen éyong ba dzebe môt ba lere nye nlô dzaa éyong a ye tebe a tebe a bebe zen fave viang afan été. Éde bi ve so nge bi ne va. É bôr bi ve yene va alé be ne bon bi ne dzô naa be ne bebo bisèñ. Bebo bise be ne naa ba ke ba kôm ba ke ba kôm n'nam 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 ya afan été vana ba ke ba kôm ya ke ba ane nge ô taa naa sese ane nfuban ébe ba bo bise bité ya ke ba lere biye naa élé di ényi da yili ana élé di ényi da yili ana é dzôm di da se ôkôan ôsi ôkôan kaa. Éde ô yen é bôt beté ba so va naa ba ze bia ba ze bia lere naa éyong mia wulu, nyi fe mia yiène wulu va, mi ta'a kôkô, nyi mia yiène bo ana, ya ke ba lere biè meyili ya memam, ya meyili ya mebem. Bôt beté be ne va kôm ya kôm. É bôt be ne be be aval bitôm be be va alé be ne bôt be ya a génération ékang. Ane é nda bôr dzaa be tiè mam ya mam ya nda bôr, é mam ma é mam ma tiè mam ya É mam mam ngun, mam ngunu dzaa, é mam mam ma be be so avana ya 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 mamen amu ma mam me ne ndjié ya mam me ne ntebe ôsu, ntebe ôsu ya bôt beté. Donc be ve soane be ze sukh dzam té bi dzira su asi, be dzi bi dzira ve ngu'u éde ôtabi bi ne va. A ne naa bi bera zu vôm wi da sili naa bi dzeng bi yene madame madame ngu'u éyong té bi bia dzô nye amu bi ne so. Éyong té bia dzeng naa, aval asese a dzam asese é bele bi tebe ya, aval bia yiène tebe ne bisô. Abim nge bia yiène keghe amu éyong wa so va naa wa ze yen, ô ze faa ô ze faa dzi, amu wa tobe ava ngum nté môs. Donc ña a bele aval bité, mam meté ma yiène tebe a keghe ñe ba luè naa meyili ya memam, a éñi ba luè naa aval bi bi metere ya memam ma yiène bo, a ke ku bia ke ku ñunñu'é ya kôrô bii kôrô va naa ye bii ke. Donc mam meté mesese a yiène mia mam naa keghe afep été, mi keghe nsang ntet, abim a sili naa mi ne zu va amu mii so, mii dzi, mii dang metua. Donc, éñe bia yi naa, nge bia yi naa wulu aval été, dame ngu'u Honorine, bôt besese ba sobe naa yeme naa, a ne mbura n'yeghle a sikôlô. Bura bidokh bi sikôlô, é bôt ba ke ba ke nkôlô yôp, ya ba ke ba ke be nang mintan, ébe ba avale sikôlô té, éde ña a yeghe. Donc éyong a bo mbamba dzam ana, da ve bia édedaa ngu'u naa, nde ô ne faa bo naa ô bo bura besikôlô mintan, ô bere faa dzeng naa ô zu bo aval mam di. Dzôm té da ve da ve bia édedaa ngu'u amu bia bézing bia bo ane éyong bi naa bia ke bia seme bise bintan, bia ve naa vuène é mam ya dzaa. Donc éyong wa yen ña a so, a dzô naa, a lere bia zen ye naa, ñ-ñ, aboane mi ta'a bo aval di, mboane anana. Aval té, dzam té da da ve naa ve naa da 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 zu tuban ye aval mam bia bia bo fe é nda é bôr dzèè été bia luè naa génération ékang. Ah, mam ma vu édedaa abé kiba.